Амма нилъеца щиб? Цо кодекӀ рабахъиниги, цо кӀиго лъавчи дагьилъ бакъаниги, гьанчо цай харбие чӀумулцинги, о, гьадин гьавуна, о, гьадин вуйла, гьадин вуйла, гьадин, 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 гьасадин гьавуна, гьасадин гьавуна. БатӀараб, я гьеб жо гъибатлъун кколгъубзаби, гьеб жо бицунгин абураб жо, гьединлъи кьоларо. Щайгуси, гьада шайтӀаца цӀалуго, къадав гьуэнлъун мусул гьаб гъибат гьаби. Гьалъул гургъуси интерес гьечӀо, гьалъул гургъуси гӀуцӀуларо. Гьалъул гургъуси гъира гьечӀо, тӀабигӀатилсин. Гьагъадгьанги шугьур бес мукъун устан гьеб гъибат гьабизе. Амма гьеб цинги адамал цӀадарал жо. Гьел цинги щай жив кантӀуларо, гъибат гьабулев чи ва бугьтан гьаб лъурав чи, цо кантӀизе вуго, я гъадис гьав чисда, гьас гьабичӀеб жо абун гури. Гьеб ам кантӀизе вуго. Гьеб мазин о чисда цӀуниго тӀаслъун гьарзе вуго. Гьеб амма гъибат гьабулев чи, гьав кантӀуларо жинца гьабураб мекъаб жоялде. Гъусу жинца бугеб жо амрила. Жинца гьамунчӀани гъусудинги. Гьеб щай гъус гьабизе гьамир, щай бегьулари. Гьабизе бегьулароха гӀадамазда гьоркьоб хӀукму гури бакӀалда, жидеего кепалъе, гьеб дов чиясулго рехсон-рехсон, гъусуй мукьу-кьу чӀостӀан суг бицун вуго, гьале гьаб жо хъузи гъибат, гьаб жо хъур гъибат. Гьабуци гӀадамал цӀадарал жо. Гьаб буго, щиб хабискун чебаада? Дов чиясдасго инегун, дов чиясдаса ялъуни дов боцӀи, рикӀкӀинлъица бицинанчи кинго тӀаса бихьизелуни. БоцӀи бугонани нахъе кьели боцӀи. Дов чиясул. Досда абила, валлагь, дица духъа гьадинан, дир тур бикъун букӀана. Дица духъа гьадинанго дуй мун гуккун, масали ккун, я дарми къуйн гьавун. Гьадин тӀалаб гьабун боцӀи. Ялъуни гьадин бахъун букӀана. Киникъал гьабунги шагӀи гури хъулада щун дис дур боцӀи. Гьале Осман дур боцӀи нахъе, мун Аллагьас тӀасла. Гьагъади гуронани тӀас ккола. Гьанже дов чи кинавцинги, дов гъибат гьабурав чи, бугьтан лъурав чи чи абизе досда. Досдас кколин, чи гьадин жо гьаниб. Мун анани цо чиясас кӀуве, дица дур тӀасан гьадин амукъана абун, гъибат абун досда. Ма, мун гьеб гьадин вукӀаравин абун, цо чи вахси, цо кьабиз туйна, цо нусахъила. Ма, гьагъади жо бахъиялда, кьабияб питнаялда кколеб бугонани, гьеб батӀарай. Гьеб мехалъ цо нух балагьиз ккола гьеб гьадинан, нух балагьиз ккола. Валлагь, цо гьанчи нилъеда гьоркьоб, дица дуда абуниги, дуца дида абуниги, цо абур тар рукӀуна тел гьанчи, абчӀа хутӀуларин гьаб мацӀалъги гьаб чӀоларин, жидего жо гьабичӀого. Гьеб мехалъ гьанчи цо дун дуца тӀаслъугьинин, гьеб мехалъ дус дида азаб абуриласа. Мун дида тӀаслъугьин, дис дуда абуриласа. Ил абун цо дожо цӀар чӀван рехсечӀого. Щай цӀар чӀван рехсан, дов чи цинги бахъун, ос цинги гьаб букӀал тӀаде питна цӀикӀкӀине бегьула. Гьедин цинги нилъ лъугьуна, кӀиго питнаялъул цӀикӀкӀараб гьав чартун нилъ, гьеб бегьуларо. КӀиго питна дагьияб щиб ккола, тӀаса бищиз ккола. Гьедин цинги, дос гьаб гьагъадин свери гьабун гьабун абил цинги, гьадин свери гьабун абила. Гьадин диккана халкъ, ракӀи МухӀаммад дица абу жолда, тӀаслу халкъ, тӀаслу нами лъицин цо цӀа бецин гӀадат буго, кутакаб бецинаб. ХӀежаде унеб мехалъ, дол хӀажизаби, гьанже жамагӀатада гьарула, жидедас тӀаслу халкъ. Жидеца абураб рагӀи батанигийила, жидеца ккараб хатӀа батаниги, щибаб батаниги, гьеб Аллагьас гӀоло тӀаслугьила, гьеб нахъруссин талар, руссинал талар кӀудияб сапар ин ругила, гьеб гьединсин ахир амцӀа бесгӀатун лъалани. Цо гьадин-гьадинал къоязниги, гьеб цо рузман къоялъниги, цо кинав, цо хирияв къоялъниги, цо гьагъад-гьадин къоябаз гьаб гьабун араб гъибаталдаса тӀаса лъугьа ин абун, гьагъад тӀаса ккелев чӀо гӀумру гьечӀо.